kasunduan, kasugtanan, agreement, ambisyon, handom, ambisyon, baliw, buang, crazy, magaan, mag-an, light, malalim, madalom, deep, paraan, paagi, way, tunog, huni, sound, karamihan, kalabanan, most, sagot, sabat, answer, kwento, istorya, story, kamay, kamot, hand, taon, tuig, year, sili, katumbal, chili, magulang, ginikanan, parent, pinsan, pakaisa, cousin, alikabok, yabok, dust, lindol, linog, earthquake, malambot, mahumok, soft, bingi, bungol, deaf, katawan, lawas, body, linggo, domingo, Sunday, pangit, laway, ugly, pagbabago, pagbago, change, masipag, mapisan, hardworking, pag-ibig, paghigugma, love, ito, ini, this, buto, tulan, bone, bulong, hutik, whisper, matabang, lasay, tasteless,
maasim, maaslom, sour, palautos, palasugo, bossy, mayaman, manggaranon, rich, mahirap, pigado, poor, mali, sala, wrong, dalawa, dua, two, marami, madamo, many, mabigat, mabugat, heavy, nakakatawa, kaladlawan, funny, utak, utok, brain, tao, tawo, person, human, ibon, pispis, bird, pagkain, pagkaon, food, madalas, pirmi, often, maingay, magahod, noisy, tahimik, malinong, quiet, bawang, ahos, garlic, balat, panit, skin, mayabang, hambog, arrogant, sinungaling, butigon, liar,